Chwng da ate rogo chuk ba. Ni gola rok tisa. Ke ba lang lai khamo. Abo lang lai khamo charai. Ang to ani guardian hisabe ang ani bike no kaham phwrwngna thangma se, mane ano adi khe akramon khai bwthana hini borok direct no chirikhogwi pheli nok no hoiteno. Abo joto borok ongkhorwi, ongkhorwi, nokni ongkhorwi bwthai kwlangnai, nok bukhai kwlangnai hinwi. Eko jotono wngkha bole loot lamjak bike bo kwlang hamla adino. Bike oro, oro rijak, bike bo hwnani soknani petrol na tikhlai petrol nahari hinwi hinwi tongo. Hwnkhe ang side o kharjaknai si yago kenobar ang aro no tong tong khe, ang aro tong tong khe borok kebono phano wngkha glak khamung, ano pura bwtharwi kwlang khamung. Bujiyani tengni nok abo tamo hwnkhe no gora kotor kotor tilai nok rok wngkha, wngkha bai ano wngkha bui tongkha hinma se. Isi ridi, abo to ridi hinai to oro yang to ebe kusma kre wngkha bini wngkha petwa wngkha sorot. Ebe muti khe haja se oro, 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 oro hwnkhe bwtha khai aro. Hwnkhe kumui khai wngkha oro hwnkhe bai khe jat bwskango. Hwnkhe iri bwta kusi puja rikhe na ang tei sakano waisa no bokhai ri se waisa no wngkha bokhorok thap sai hin oro hin oro. O bokhorok wngwi tongkha, oro bwnwi tabuk kwchak wngwi oro bo, tabuk mane mo khe thwi phaiya, bisingo chapjak kha, mo bokhorok oro bwnwi tongkha. Hwnkhe, tarpore ri ri kwa, ri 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 hinwi abo pal pal laikha, photo pal photo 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 hwnkhe ang yang oro wngwi thangkha. Aro khe waisa no oro thangkha, waisa no thwi phaikha, thwi phaiya, thwi phaiya koi ang wngkha muti khe muthuk no wngkha nok je habwi ya koi tam tong hinwi kunu ang mane ani jan banchina bagwi ang je manwi rwtukha hwnkhe manwi rwtukha hwnkhe ang da manwi rikha do dasa, hwnkhe dasa manwi rikha ang wngkha muti khe khaidi no muti khe, muti khe pagwi wngkha ang thangkha hwnkhe borok joto ano gurijak. Bwrwi ya hwnkhe ang bo mane wngkha mane ani khlaimani ang khlainai ta. Nokma parani bung? Aswk no para hwnkhe Uttor Melka. Nini bung khai? Ang wngkha Mrinal Debbarma. Hwnkhe nini nukhungo nwng simi da dukhu mankha, nini bare bwtwi dukhu manwi rwtwk tong? Ani nukhungo ano simi se borok target, target khe bono phaiba, ang simi dukhu mankha, ani bwrwi no bo ani bwsa bo, ani bwsa bo kuno dukhu manliya, ani ama masa tongo, borok dukhu manliya, kintu ba ani ama masa kwrwi khe ano teibo bwkhamung, ang khiklani sikamo ma masa ano mane bo, borani ma manarok khaikhe bo kintu ba ani bokhorok phaljak ang siliya, mane ang tei nino khwnakha wngkha mana wngkha a bwrwi mana khaikha hinwi aswkno. Kutung saka nwng nana ang ko thaprai nai nono nukgo tini borok phwnangya, phwnangkha phwnang hinwi ani bumung khu. Minal kha Minal nono tini bo phwrwngya nono bwtharnai, nwng bwthai jak nai hinwi hwnkha khe ang teisa thangkha, tei thangkha nwng da o nono ang kaham bo phwrwngma nwng tamo ang kola aswk bari la hinwi tei mane gosi phungjarikha hwnkhe yasku rok nangkhana hwnkhe kisa tei thwi phaikha. Abo khe ang bo nukha, hwnkhe tokhono ang wngkha bo aphuru khe waisano thangkha, nogo thangya khe bini masongno sai rikha. Aphuru khe bini masongno saya khe aphuru hoito chirikhogwi phaikha, oi phana ongkhorwi phana ani bumung khulai jotono pal haikha chukti waisano chirikholai phana ongkhorwi tamo wngkha muti khe bui ho, muti khe wngkha khai ho, wngkha ongkhorwi ongkhorwi phir phirkhe bwthar sinani nok nok sojak kamnai bike bokhoknani hinwi phailaikha, phailaikha khe ang nogo, ang to nogo habaikha aphuru. Habai yakoi wngkha, ang wngkha habai yakoi tongwi tongphaikha ta, hwnkhe tong tongphaikha borok habailio. Waisano wngkha oro rogo gudang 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 habaikha, iko morok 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 swkakha, hwnkhe dogarok bungkha waisano goda wngkha bini logi tongo tin jona. Wngkha Soroj, hwnkhe tei Amarjit Debbarma, borok bwtha boyong, hwnkhe tei kumui mane a wngkha a cheraini bini buma bupha. Bini ama, bini bap, bini wngkha babu. Joto, joto, joto gora twijak, abo ani mane ani bai ani kumui ta. Hwnkhe wngkha borok joto gora twijak, ekmatro bai simi twijak. Hwnkhe ang oro bwthaikha bai, abo nwng wngkha bujikha de. Hinwi hwnba borok ano kok kunu bujina naiya. Wngkha waisano bumung khaino tang, tang wngkha ani bwsano bo hwnwi bahai dagari rikha no o doglamo. Hwnkhe ang waisano kwlai thangkha bwdapsa, hwnkhe ang bai nwng abo bujisiya tamo ano dagari khe hwnma se ang teisa bwsa ya koi ati hwnkha ta. Amo se hagrani bwsla a wngkha Amarjit waisano gusi phungjak rikha do wngkha udi dogolo. Mane wngkha kunu khaijak liya ta kisa kisa sai tongo, oro khoro bo liya a wngkha. Wngkha oro rimani khunju thak bana. Hwnkhe ang hai tamo abo pui wngkha kunu saimani tangyani wngkha mane kok bujiyani tangyani nok abo tamo phungyano gora kotor kotor tilai nok rok wngkha bai ano wngkha bui tongkha hinma se. Isi ridi abo to ridi hinai to oro yang oro ebe kusma kre wngkha bini wngkha petwa wngkha soroj. Ebe muti khe haja se oro, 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 hwnkhe bwtha khai aro. Hwnkhe kumui khai, wngkha oro, hwnkhe bai khe jat bwskango. Hwnkhe bwta kusi puja rikhe na, ang tei sakano waisa no bokhorok ri se, waisa no wngkha bokhorok thap sai hin oro, hin oro. O bokhorok wngwi tongkha, oro bwnwi tabuk kwchak wngwi oro bo, tabuk mane mo khai thwi phailiya, bisingo chapjak kha, mo bokhorok oro bwnwi tongkha. Hwnkhe tarpore ri ri kwa, ri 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 hinwi abo pal pal laikha, photo pal photo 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 photo, hwnkhe ang yang oro wngwi thangkha. Already borok tujak. Godarok, iko godarok naimano, iko team rok. Hwnkhe bong log- Bong logi hwnkhe borok puila phuru hwnkhe char jona borok. Mane, wngkha bai bai kumui, hwnkhe tei kaisa logi hwnkhe borok bwtha buyung Omorjit bai wngkha Saroj. Borok jotono already goda gwnang. Iko dongdari, dongdari ta dongdari kolok kolok goda. Borokno duo, a dongdari bini buwa no ang wngkha bwkha nukha, hwnkhe nang hwnkha, ang wngkha thwi bai hwnkha, ang mokol jat wngkha, ang kunu phano saimaliya, mokol ang kunu phiyok maliya. Aphuru kai. Hwnkhe ano phimung rok bai kha, oro rogo. O phimung rogo hi, oro sata, wngkha soita silai nangkha. Hwnkhe oro hi rok bon tongo ta phano. Ta phano hwnkhe bokhorok rok mihin tongo, mai rok chai maya, mane manwi kwrak war maya. Twi rok mane maichung maichung norom rok sakhi rok manwi ta. O khorok bwrwi ni bumung khai tamo? Khorok bwrwi hwnkhe iko Omorjit, hwnkhe tei Saroj, hwnkhe tei Bikuna, hwnkhe tei Nilima. Mane ani bai bai kumui ni bumung khai Nilima bai Bikuna. Hwnkhe borok logi twi phaikha mane kwnwi tei kwnwi twi phaikha abo Saroj bai wngkha Omorjit. Bo jotono already goda gwnang, ekmatro bwrwi simi se, o bai simi se wngkha kwrwi yabuk cha borok hai. Nini bai khe abo apon bai da? Jat ani apon bai, mane, wngkha bini thwibere phaimani, ang hwnkhe bo phaikha, ang phaimaya, jat ani apon bai. O apon bai ni bwsa hinwi ang bo khakwrwi mane, wngkha ati kephek nugwi ang bo bono ori ta tongwi hinwi wngkha kaham phwrwngna thangni borok ano ori khe nogo thangwi akoi borok kubui akono ang nogo iko akramon khai akoi bwthana hinwi phai nokni aron hoite no phaikha para to iko chini hapung kaisa bai kheno malaio, dunga kaisa bai kheno. Hwnkhe wngkha aro hwnkhe chiri khujak, hwnkhe oro bo waisa no doga gwnang gwnang hai bo dewal rok sokak sokak bai kha, hwnkhe ang doga phai rikha, hwnkhe no kok lam bujino ano wngkha bukha hat laikha, goda rok bai bukha, hwnkhe ang kunu yongna moto kwrwngwi ang dati khlai pakok kha, aphuru bongni yak rogo kiching miching nangbai khna, kisa kisa kwcham nugo ang, wngkha miya wngkha social media o nugo kisa wngkha kwsa yak rogo wngkha po, mwtwi rogo kisa wngkha po. Hwnkhe keno ang tana hin tani abo, borok je sama kwkchari kwkchano hwnwi, wngkha samani abo jotono mitha, keno bo kwkchari kwktang kha hwnkhe, da bai kwkchari kwktang kha hwnkhe, wngkha tobo khorok bwrwi bera masa to wngkha hunu kamo masa to thwi kamo, thwiya phano, yakhon chok hamung, yakhon phano chok hamung, yakha phano, bokhorok phano kagwi uri wngwi thangamo, totra phano chokamo, thwi pai thangamo. Hwnkhe obo no ang ja ani jan wngkha yokna bagwi ang wngkha ba, puila hojagani horo, hor 3ta, 3:15ta wngmano. Hwnkhe o chwng ayango ayangni manwi kisa khogwi yakoi kunu manwi maliya hwnkhe. Wngkha kunu maliya ni yang risa nogo bag khaina himba oro o ani bagra no ani bai ni bwsla. Wngkha lama chuwak kephek chuwak nwng tamo nwng drak drak chak kunu saimaya. Kephek kwlaijak mane lama jat middle middle o bo achugwi tongo. Hwnkhe norok oro tang hai tong bike na mane ang bumung khuya koi deksa kulo hwnwi ang bungo. Wngkha tei masa bini logi Krishna bo tongo. Ma abo ani bai ni bwsla no oro wngkha Melgongni para kwtalni kisa ang bono bo ang swngkha, kisa dagari bo nogo tang khalai lama kwnwi kwchar rogo kisa side khaui norok achugwi phone naina khe naimaya da phai keno phone nailai tongo borok aphuru kunu ano kunu kok saya da hwnkhe, ang tei swngkha wngkha kisa nangkha aphuru kisa kutu kutu kha hari da wngkha mama songse hari da wngkha chwng oroni sakhe ro thalai no hinmani oro tongni ang thaya kutung kutung thaya bayani thangmani ba hinwi wngkha ano wngkha bo ati ati phunukha mane bolong side twi bo jat wngkha borok hinmani lama kwnwi kwcharo aswk bari bo phunai tongo kunu bokhorok twi se kotom buya pura ebe kephek lut hwnkhe wngkha ang ati hinwi wngkha phaikha hwnkhe ano tokra tokri wng tongo bo khai borok kotor ba bo khai bwtwi ba bo khai borok ni wngkha ba oro bo lama side sanai oti khai tong wngkha sanai oro kutuliya oro tongni hinwi wngkha. Bokhai thangkha, side wngwi thangkha, bokhai wngwi kutul thangkha, kiching thangkha, hingkhe bokhai tophang kutuliya. Jaga ano umpire tongo, wngwi thangkha, wngkhe dara himung phaikha, phaiya koi bo, oi niji mama rok ati kok saba, bo saba, bo din mama sibla, ni bo himkha. Borok mama, borok ni wngkha ang mama mung siniya hinwi hino. Ang khe aphuru kisa lai ya koi phaikha ta, hingkhe aphuru Ani dara no, dara hinwi bo kok swngkha ta, niji okra rok bai ati kok saba niji mama rok bai hin samani, borok ma mung saimanya, nini hinle te sajra okla wngna bla ati kok sari hin saka. Mate okra oro saimanya borok no okra bo yang di thangmaya diba, bo yang kinari thangmaya diba, bo tamo oro wngko swngkha bo, ati nungkha hai wngkha ang thangya koi, wngkha thangya koi, tam nono ang tam hinba nono ang kaham bagwi sable, lama rogo ati khe chuwak kiphiro, chuwak nungwi rogo norok hai boyoso. Muti muti rok hai lama kuni kwcharo achugwi ta tongdi. Side khai no uru rogo achukma jaga rok tongo. Aro rogo phano tongmani deba lama buyan de laio kaham wngkha tabuk tini puja ni din. Bike rok phaio. Lama just kwrwi kwchar achuk tongo. Nogo side khe bo side boya kutung boya. Wngkha side bo achukya kutung boya hinwi ma je wngkha ano wngkha bo ambaio. Mane nwngkha borok ni wngkha ba wngkha borok ni phan gwnang nwngkha borok ni wngkha ba abo ano ati hinbai nai hwnkhe abo thapra bujari jakha ta. Ano hinai ang nini sabo saimanya deba ang nini ma, nini buphani soman, ma mung simi ang boroni mama hinwi hino. Ang thapra phunukjak rijakha, abo rwchapni khe ano ambai thango ta, ambai thango, nono nwng ano thapra nai hinwi bo bwsa sika, bwsa bai yakoi thangkha bo ayang tisa. Guri, guri yakoi, guri yakoi bunai bo, yakoi bunai bo, wngkha lathai bunai bo, gora bai rinai rwo, o bisingo oro rikha. Nga ar jini mori thang hwnkhe borok ano bubo hwnkhe aphuru boni yak rok kisa nangkha bo kwchang nugo boni yak rogo. Hwnkhe wngkha muti muti rok kisa kwchang nugo. Kintu bar wngkha borok miya je ano swrangsa channel ano je wngkha je rimani abo jotono mitha abo wngkha kuno kuno tanya ang abo. Mane jodi no tana hinwi tang hwnkhe bo mane yakphano chokhormo totra phano chokhormo je kuno borok jak khunung khamung. Ang ko tanya ang mane ani jam rokho khaina bagwi ang bono wngkha damani ang wngkha oi mudi khe kaisa bokhorok yak thwi khorok twi ang mudi khe thangkha borok ano riphi riphi buwi boni yak rogo nangbai kha. Hwnkhe wngkha tarpore ang side khai kun mote ang mane suk wngkha koi side khai thangkha hwnkhe abo ani nok rok buphang gwrang gwrang ang khna baikha. Iko nok rok jotono buphai kwrang baikha iko tini suklakha. Hwnkhe iko godra bo khitarkha, iko nukung saka rogo jotono mankha. Hwnkhe godra bo tongo, je ano bumani godra borok adino pura nok no hoiteno godra tubui yakoi, already borok baljak. Ang doga phiyok, doga phiyok ang nukha borok jotono ebe godra baljak, ang bokno nugwi phaikha. Kintu borok ang khe bwla ani bai gwnang no ang mane ang guardian hisabe bono kephek nugwi ang bono swrwngnani mase, swrwngnani aboni mase borok khai mane kunu wngkha abono saya borok hai mane kunu guardian boya mane ani wngkha ani mama ya hinje bo ano siniya mane khai ano borok tubui oti khe nogo akramon khaibaikha. Keno borok ang adi wngkha dan hari ang adi wngkha pakuya hwnkhe bo ano bwthangni pura target phaimani. Keno ang kisa wngkha adi khe wngkha bai ang khali adino yokha. Nini bokhorok rogo ta koita rok silai rijak tong? Ani bokhorok wngkha silai totally wngkha sata nango mane soita riyokha, tei kaisa wngkha wngkha riliya, mane abo khe bukura bukur sokliya, mo rimaliya hwnkhe mono wngkha bono bandage bai wngano hwnwi borok totally wngkha soita riyokha. Hwnkhe tei oro romjak, oro khe wngkha bithi mane wngkha mani kisa riyokha, hwnkhe ano molom rok riyokha ta. Tong. Case khe to nijera nijera amo to ang khainani thana muchungya mane wngkha tabuk ani bai wngkha ani apon bai ni wngkha ba wngkha case khe to jodi borok wngkha khlai kha ang khainai mane ani je borok ani je nok wngkha mani, nok wngkha mani buphai jakma rok jodi borok salai kha mane khori poron rok kisa riya wngkha riya hwnkhe ang bo mane wngkha mane ani khlaimani ang khlainai ta. Nokma para ni bung? Aswk no para hwnkhe Uttor Melka. Nini bung khai? Ang wngkha Mrinal Debbarma. Hwnkhe nini nukhungo nwng simi da dukhu mankha, nini bare bwtwi dukhu manwi rwtwk tong? Ani nukhungo ano simi se borok target khe bono phaiba, ang simi dukhu mankha, ani bwrwi no bo ani bwsa bo kuno dukhu maya, ani ama masa tongo. Khlai di. Ang khlai jana. Hajar rok se khe khlai di. Oro borok horo phai akormon khai borok dor dor khai phai da goda twi da goda twi bwthalai. Bwlang thango bwthalna se hinai tongo. Borok kok ga borok borok ma kwrwi ma kwrwi. Dana hin phailaimani nokni hoite na borok se rok khai ka nokhodi nokhodi hin bumung khui. To phano ang ani bwsaino dogo soiton kha ta nokhodi borok jeswk khai tong khai to hinwi. To phano dogo phiyok jakhai phiyok di, goto koto koto twi rahai wngkha, ani bwsai dogo phiyok kha ta. Buji gadi bai, buji gadi, ani kok buji gadi mase bujiya. Risi de, risi de, bwtha kwlangna khai, bwtha kwlangna hwnwi. Chwrok kok lai mani, sai mani liya, wngkha buji gadi hwnma se bujiya. Dogo o se khitarwi bujo. Khi kwlang ya bai se nogo, nokhola, nukabo kosa, nok bisi kosa wngkha bokhorok. Abo je goda bai tap saka tap hinmani ai bwrwno. Ulo khai, ai bwrwno, Atwi mang khai mang, atwi mang khai mang, bobo yongna pot kwrwi kha, bokhorok thwngsa rijak ang khai. Da nahaka ta, da bai ta kha ta bo aphuru khai. Ba twi khai thwikha mo dino, sa chwng khamo, nokni hwn khe chwra kok lai hai ta borok. Bo tana hwnwi se phaio hwnkha borok aphuru bai bukhuk kalang ni, bukhuk kalang ni hwnwi. Bo sajwk hwnkha the thwikha mo ani mama tongwi se ang bwsa gwnang hwnkha, kunu khaimaya bwsa bo bamjak hwnkha. Lokhai thalaikha, thango, phairwi bong nong borok jotono phaibai sukha aphuru bo. Case rinani, case rinani, mwnwi khe tongmung hamya hwnwi. Gang ma hinda kaham haya buji gadi, buji gadi, samni cha, samni chaya. Buma bupha phaikhe ang kunu wng glak khamu, buino logi twi phaio hwnkha borok bwthana charwkha hwnwi kotor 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 twiwi. Hwnkhe ani bwsani khe bokhorok dukhu mankha ta silai. Chwngbo satta hinmani soita rikha phu, tei kaisa khe bahan sokya hinwi riya phu, village o paino nang hinwi. Bokhorogo kaisa khe robonjak, muitu jila o robon tongkha ta, o phikungo bo bujak, godal bumani mar kwbangma wng tongkha kwchangwi, abo khe tini yang tongkha. Hwnkhe norok tabuk tamo nai? Chwng tabuk wngkha naita, dabi doga naita chwngbo bumani. Nwng khe bini tamo kwlai bini? Ani, ang khe bini bihik ta. Phaidi sajago. Bo abo tabuk chwng aboni bagwi naida dabi bong thani. Nono Agartala thani hinwi? Agartala thani hinwi chwngno doctor rijak. Wngkha 2 din, 3 din bisingo thani sapo. Achomsa ulo phano wngkha ni bobisotni bagwi nwng je phano thang mano, bokhorogo bwla beramo bwla hinwi sapo. Effect wngmano hinwi sapo. Abo chini thani rang khoksa phano kwrwi tabuk chwng. Ani bwsai simi se nogo kebo kwrwi, ani buma bo ranjijak, chwng kwtham se. Bo kam khaikhe se chanani. Kam kum khaimaya ta khai, chwng bwkhe chalai tongo tabuk khai. Bang rok kotoro, hwnkhe, nang phajo hwnkhe, khona guru, guru, guru khona, ma tamo guru, guru, phailai kho, ma tamo. Ngo, dakai ni, dakai di, sobdo hai, phaikala, ma tamo kirima sa, ang ate dagi bajagwi, ngo tong bole. Ngo ma tamo thasa se, phaiba, oro doglam sa phaiba. Sai mali ang borok bangmani, jono goto, goto, goto tei ja. Oro se dom sa khai dom, tong phalai khe, hai, no ma tamo, tamo hini hinga. Tamo, tamo, ani bwsarokno bokhorok phatiri boi rohoro. Bikon bokhorok phatiri boi rohoro sabo. Biko boi rohoro, nini nwsala. Nini nwsala boi rohoro. Ani bwsajwkno hinpai da ano. Nini nwsala boi rohoro hinwi. Ha. Rwma, bokhorok phatiri boi rohoro ba. Ati jang phainai nangba. Ba goda tubo. Mati jang phalung phainai nangba, nangba tamo. Kok bai kok salai, bwsa bwsai khe swnglai gra de teba. Ahai ba goda bari wnglai kha. Nomo tamo tamo hinwi kiphil, kiphil de kiphil hinwi kiphil na naimani. Yak se ukhurwi phailaio. Mono se dago saba khailai se oro se swk swk jai ton saba. Bongno urok saba ang sai sai tong. Yabo khamano khainai kwrwi. Urok mo se urok ang gora kaisa seka ani bwsa mari yang ni. Ma bu kaisa se kwnwi rok bulaio. Te masa hai khe bu kha te masa bu. Baksa baksa kwnwi khiklai rio gora. Ba, absa khe bon khonta. Mo mayo, borok olo bo. Horo phai bwthar ma phainai, bong mwtwi tongmung je ta. Bwthar de jagai bwthar ing phainai, uru, uru simi. Risi ri ri, bwswk bwthar ri, bwswk bwthar ri hinwi. Bwswk bwtharnani, bwswk bwtharnani hinwi bulaina phailaio. Ebe ri kasano kwnwi rok bui. Uru khai bui akhoi usui thangmani. Odo manwi bwsala kwchak. U ito, u sakhwi usui thangma bai, ukolog tei kwlai rikha. A kwlai sari khe bo. Te masani muna hi phai kwa, te maknwi, te maktham kwrwi kiba, gota tei ja, te maktham muna hi phai kwa hwnkhe, masano gota urok sako ang. Asani khe bo masa urok kapkha, asani khe bo da twiwi thaka da nokhore urogo. Abono o sijak ang rwktharkha, ma manwi rwliya, nono rwliya. Abo saimani yo. Nwng abo tamo nwng korkha ma chana bwrwi twtwi. Bak se mani yo. Nwng tera hotang hotang sisa ma ba. Abini nugwi chokro buk chai. Ang masa kwrwi khe borok bwthar kwlango, bwthar kwlangnai kwlangnai se phailio kha. Bwthar chakhe bwthar hini bwrwi bwrwi chara chara. Abo kun kok rok ba. Bo hamya ba nwng tongkha na. Bo je chwng chaya khai tong tongkha. Amtwi de khaibai na nwng se tong ba ha. Bo ba chama chaya salai di. Chama chaya salai bono dabi dosa phindi. Bini agono sari ridi, salai, salai goglai. Amtwi de bono khaina bai hino. Amtwi de khaina bai kaisa hamya nokha, kaisa chaya nokha. Hamya nokha bono hamya da khai bwthana bai hino. Abo kono ekta kok da. Bini naha nuha na kwrwi sengla. Bini kaisa takhuk bukhuk kwrwi sengla. Amtwi de bono khai man bai hino. Abo kono kok da. Bo oro bo phai, amtwi khe khabele ano. Oro bo phai. Ang bagwi sajak rok kisa khlai di.